Cúine na gramadí don Gaeilge, Ceacht a dó. Foghraíocht na Gaeilge. Tá 8 litir déag in abitur na Gaeilge. Cé go mantir úsáid as 8 litir eile a bhac le ísachta óireanta. Is 5 ghota atá sa Gaeilge, agus is féidir sína fada a chuir ar na gotí seo le ní a dhéanamh fada. Éis leis na samplaí seo. Cut, ala, in, cos, onga. Inis éis leis na samplaí fada. Áthas, sé, sí, mór, blús. Na consan, tá 3 chonsan déag sa Gaeilge. Éistenis leis na samplaí le gotaí leathanna agus an sin le gotaí cuile. Bó, bio, cáin, cio, doras, joch, fós, fiú, gas, giata, las, lies, mála, mías, nullig, níochan, pás, peann, rás, rial, sus, siopa, tósta, tías. Má chuirtear séimhú ar na consan na leanas aithríonn an éis leis na samplaí seo. An bhfuil, bhí, mo chat, mo cheansa, mo churas, mo dheoch, I rith an óir, hat an ír, mo ghair, os cín an gheata, mo bhála, mo bhíosnitúr, mo fápéir, mo fiann, hagart, mo thiopa, mo hósta, mo cheach. Má chuirtear orú ar na consan na leanan, aithríonn an freisin, éis leis na samplaí seo. I mbaile á clí, I ggurcaí, I nura, I bhearmánach, I náileamh, I bord líse, I dibredáran. Tá 3 phríomhchanúint sa Gaeilge. Gaeilge na mún, Gaeilge chonacht agus Gaeilge ola. I gúga chonacht agus I gúga ola chuirtear an bhéim ar chéad sile an ocail, ach I gúga mún chuirtear an bhéim ar chiaile deirí an ocail. Tógamid an focail cosán mar hampla. Deirtear cosán I gúga chonacht, cosán I gúga ola, ach cosán I gúga mún.